Je hais cette foi qui ressemble à du renoncement. Pourquoi l'amour de la terre et des corps m'empêcherait-il de connaître Dieu ? Je ne voulais pas seulement le théâtre, je voulais plus. J'inventais des pièces de 24 heures, échevelées ou lugubres. Je lançais des fauves et des questions. J'incendiais tous les conforts. Et j'essayais de désigner par-delà mon fatras théorique une beauté plus grande, une beauté plus exigeante. Je rêvais d'un théâtre où les adolescents pleureraient et verraient leur destin agrandi. Je rêvais d'un art plein d'une autorité de lumière qui dirait « change ta vie ». Je voulais pas être aimé, je voulais être craint ou admiré ou même méprisé, car j'acceptais qu'on ne comprenne rien à mon œuvre. Je me voyais comme un guerrier d'un autre âge, luttant contre les dragons de la modernité, luttant contre la raison et la tiédeur. Je voulais un art qui prouve l'existence de Dieu, non pas un divertissement ni même une consolation, on me parlait d'un art de la dignité. Vivre sans réponse, accepter benoîtement le vide existentiel, mais moi j'étais pas creux, j'étais vide. Il y avait en moi, dans ma chair et mes désirs d'adolescent, en creux, le vide d'une chose que je connaissais à l'envers, que je pressentais, et dont l'art seul pouvait me donner encore confirmation. Je haïssais la culture et le culturel, je haïssais l'art, puisque ce mot était devenu l'allié des puissances marchandes. Ce que je voulais, ça pouvait pas s'appeler autrement que le feu. Je voulais incendier le siècle, et ranimer la flamme. Je voulais allumer une lampe qui ne finirait pas de brûler dans les théâtres pour abolir le temps de la ville et mettre à bas le règne des consolations. Pour moi, il n'y avait qu'une seule vraie action, qu'une seule action véritable. Et c'était la prière. Seulement ce que j'appelais la prière, c'était pas un état de recueillement et de silence, c'était plutôt comme une sorte de folie qui me prenait comme une vague. Et le vin de Dieu fermentait dans mes veines, au point que j'étais parfois épuisé. Et je rêvais de ne plus croire en rien.